Mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamusan nang Jesus king mabayat a krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami ketang api king impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mo kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mo kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mo kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang ibat na kang menganak. Ipanalangin mo kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi, Bapuri na ika ing ausan mi, ika ing pepalakuanan nang anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king kanan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami kareng matang mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at abangan ding pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekebutan nang ipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king uli ning pamigaganaka mi karing misteryos ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Revised Oratio Imperata against COVID-19. Merciful and compassionate Father, we come to you in our needs to seek your protection against the COVID-19 virus that has caused much suffering and even numerous deaths. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We pray for our national and local officials, that they may choose and procure only the most effective vaccines, transparently and only having the good of citizens in mind. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers, that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who are, care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin Mary. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Joseph. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. San Lorenzo Ruiz. Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Prayer for the Saint Joseph. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Lydia Bisda, Mr. and Mrs. Romeo Matic, kambe da pu ding karelang pamilya. Antimurin para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Mr. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan di Agnes Garcia, Cecilia Sicat, at Amor Pineda. Para king complete healing da ring Bautista family. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king 40 days nang Roland at Dionisio. Para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Teresito, Clarinda, Teresita, Carmelita, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta nang San Juan Pablo Kadua. Antifona: Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumat mu ku uling atyu ku arapan mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting kafiesta nang Santo Papa Juan Pablo Kadua. Kilalanan tamu ing keyang maragul a kontribusyun at ambag king Santa Iglesia, lakwas na anyang panaung ya ing Papa, at dininan na lang maragul a pansin deng kayanakan at deng familia. Nya kaniting misa, ipanalangin tala ring sablang familiang Katoliko, pati na ali, at makanyan mu naman karing sablang kayanakan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung ing sala ning kekang katutuan, ya ing mantabe kekami painturu king kekang kayarian, uling ya mung bukud ing tune sala keti yatu. Kristiano ing lagyu, at ing ebanghelyo yang ikakatula mi, mananu na sanang ing lugud mu, iyubug na kami, agpang king kekaming pangayaus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Balu ku king alang kayapan a mayayakit kanaku. Ngaku wari, king kakung pangatau. Bista man atyu kaku itang kapagnasan dapat king mayap, e ku arapat. E ku ararapat ing mayap a sukat kung daptan. Bagkus ing ararapat ku, ya ing marok a e ku buring daptan. Nung ing e sukat daptan, ya ing ararapat ku, mangabaldugan king ala na aku, aliwa na yaku ing mismu ing darapat kaniti. Nune ing makirapat, ya ing kasalanan a atyu kaku. Iti ya ing prinsipyu a atuklasan ku. Neng buri kung daptan ing mayap, ing marok malapit ya kaku. Ing mabilug kung pangatau matula ya king batas ning Dios. Dapot akakit ku king ating aliwang prinsipyung magobra king kakung pangatau, a balamu metung yang prinsipyung pilit sasalangsang king didikta ning lub ku. Gagawan na kung bihag niting prinsipyu ning kasalanan a magobra king mabilug kung pangatau. Inya tau kung tutung makalunus. Ninu ing magligtas kaku king katawan a ini, a atyu king upaya ning kamatayan? Salamat king Dios a darapat kaniti, king kapamilatan nang Jesucristo a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Pagkaluban mu kung beluan ampong kabiasnan, uling kaku lang panaligan ding kekang kautusan. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Maganaka ka at mitmung kayapan, kaku ituru mu la ring kekang tuntunan. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kaku, antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kaku, uling tumula ku karing kautusan mu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Ding kekang kautusan kapilan man e ku la kalingwan, uling ilang pasari kening makaba kung bie. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Iligtas mu ku, uling bandi mu ku, at uling migkapilit kung mamintu karing utus mu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing tau, Neng akakit yung makapaling lulam king albugan, agad yung sasabian king muran, at makanyan pin ing mapalyari. At nung tiyup ing angin king mauli, sasabian yu king datang ing lisangan, at makanyan pin ing malyari. Hipokrita, balu yung dinan kabaldugan ing tanda ning banua't yatu, bakit e yu balung dinan kabaldugan ing kasalukuyan a panaun? Bakit e yu atulan dili yu ing matulid a sukat daptan? Nung dalum da ka king husgadu, makipag-areglu na kang agad king mindalum keka, kabang atin pang panaun. Magkang itaglus ne ing dalum at ibie na ka karing hues, at ibie na ka ning hues karing pulis, at ding pulis isukul da ka. Sasabian ku keka, e ka milual karin, kabang e ka makabayad angga king katataulian a sentimo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Few weeks ago, deni pung kapatad a pari, kagabi-abi kami pung migbisikleta. O, e ku kokontra, ta bike ku pu, ne pu. Agyu na ku nitang bisikleta ku. Keta pu king bahay pari, Candaba. At anyang atsu ke pu karin, mapilan karin ing pari, apansinan da la reng ayup. Deta pung tagak la yata reta, o ku balu, deta reng migratory birds, ne pu. At kabud ikit da la retang ayup, ngarang sinabi, "Ay, talagang palapit na ing Pasku," ngana, uling pung deta daratang la, ustung marimla na karing mialiwang parti na ning yatu, munta la keni kekatamu uling medyu e makaing marimlang marimla. Kaybat anyang pauli na kami kabang dalan, dening kayabe ke saken, Metung na naman apansinan na, ngana, ay kabalbas da la reng palat. Malapit na ing Pasku, tapun detang susulapu retang bulaklak da, deng nangaus karene, reni pung dikut a makakaba. Anya pin malapit na ing Pasku. Mapilan pa pung aldo, atin na naman mig-comment kanaku, te yu pu pansinan, bayu mayari ing misa ngeni, sisilim na. Ala pa mang alas 6, ne pu. Nanu ing buri nang sabian, agad nang sabian, maranu na ing bengi. Late na ing abak, ngara. Ing buri nang sabian, ngara, malapit na ing Pasku. Kagaling ta pu keng makanyan, ne. Lakwas na kareng makatua, agad nang balu yan, ne pu. Pero ini mu wari nga manuanan ning Apung Ginu kekatamu, balu mung basan deng miyayaliwang pamipalto a reti, deng ayup, deng dikut, ne pu, ing aldo, pati na ing bulan, neng kai balu mu la ngan basan. Pero let us be sensitive more para karing kekatamung kapatad, ngana, e mu la babasan deng bage-bage karen, nune balu meng basan ing kapanamdaman na ning kapatad mu. Neng kai pu, balu ta naman e, menamdaman ya keka. At ika nga sabi, menasakit ya keka. Pero neng kai agad mung sabian, "Bren me," nga mu, ne pu, "bala ya keng bie na," nga mu. Pero ita pin, kanita ne magumpisa itang kumaba, kumaba, kumaba. Kabang nung keta pa mung puntu nga ita, ay, apanasakit na kata kapanamdaman, panupaya mu ne. O kaya mananu na mu itang sinabi ming magic word. "Sorry, sorry, sorry," nga mu, kaya e ku sasarian, nga mu. Yari na ing pisasabian, ale? Anti mu ining sasabian na ning Ginu keng ebanghelyu, angga ketang idalum na ka ngana, kaya ing dala na ka keng hues, ing hues dala na ka pa kareng pulis, ing pulis puntalan na ka bang kanita isukul na ka, ot paburen mu pang malyari ita. Kabang nung pwede naman maging sensitive ka, nanu man ing panamdaman na ning kapatad mu, at right there and there, larinan mu na nung nanu ing asira mu, samasnan mu na nung nanu ing agulu mu, ayusan mu na nanu man itang mekagulu kekayu, bang kanita, agad-agad, salese na. E mu na pikaba-kaba, lalu na nung matsura iti, balu me sanang basan ing kekang kapatad. Aliwa mu ing panaun, ing aldo, ing dikut, o ring ayup ding balu mung basan, let us also be sensitive enough kareng miyayaliwang makapadurut a kapanamdaman kekatamu. Amen. O Ibpa, dakal la ring tanda a ipagkalub mu kekami ban abalu mi ing kaburian mu. Ngami ngan pung manalangin, Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Para king Santa Iglesia Katolika, ya sana ing maging mayakit a tanda para karing sablang tau, ban akit da ing misundu nang obra king kaligtasan Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Para karing sablang pamuntuk politikal, akit do sa ring tanda ning panaun a kukulait para king kalayan, katarungan, panlipunan, mipante-panteng makataung katuliran para karing sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Para karing daralang kasakitan, ing karelang aklis para saup at lugud, damdaman da sa at tanggapan ding parang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Para kekatang ngan, akit tala sana at damdaman ding tanda a babie ning Dios kekatamu king kalikasan, king bie, karing kapalyarian king aldo-aldo tang pamibie-bie. Akilala tala naman sana ring tanda at iparala ta king metung at metung king pamagnasan tang lugud, kapatawaran, at pamanalastas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Ngeni aduan tamu ing saritang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ibuklat mu ring pusu mi ban akilala mi la ring tanda a alang patugut iparala mu king metung at metung kekami, ban ing kekeng yatu maging lalu yang masanting pituknangan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening kekeng ain at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya nang mabibu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kalan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santo, i Santo Papa Juan Pablo Kadua, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, Babie me kekami ing katawan at daya ning pakamalan mung Anak, baribayu ning bie mu karing pusu mi. King kekang pakalulu, babie me ing garantia ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, mag-umpisa ne at tipan ing novena para misang kaladua. Alas 7 ne pu ning abak ing misa, at kaybat pu detang kekatamung envelope sa alaalay, malyari tano pung dalan at ikabit tano pu ketang kekatang tumba. Deng pung mapilan, mekapag-submit na la, nya atin ne pung laman a panalangin tamu para karing maldang kaladua. Available na la naman pu retang dedication candles, a i-dedicate tamu karing kekatang pakamalan a meyangu bie, a manatili king altar na ning tumba, kilub na ning novena, angga na ketang kapupusan na pu ning kekatang debosyun para karing maldang kaladua. Bukas alas 7. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.